Yes. Uh, Good morning to you all. Selamat pagi buat kita semua. Greetings to you all in the name of the Lord Jesus Christ. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Today, we are going to meditate on the life of you and me. Nah, hari ini kita akan merenungkan bagaimana kehidupan kita semua. Until last 3 months, we meditated on the life history of the disciples. Nah, sudah lewat 3 bulan kita merenungkan bagaimana kehidupan 3 murid-murid. Last we had until now we already meditated about 3 disciples' life history. Nah, bagaimana kita belajar tentang kehidupan 3 murid ya dalam sejarah. Now the Resurrection Sunday had been completed. Dan sekarang tentang kebangkitan Tuhan Yesus sudah selesai. So from this week, we meditate the word which Jesus had been left to do for you and me. Nah, di mana Yesus sudah mengerjakan semua buat saudara dan saya. Before Jesus left this earth, he had given a commandment to all the disciples. Sebelum Yesus meninggalkan dunia ini, dia satu perintah kepada murid-muridnya. That one we everybody know, but one more time we read that verse and we meditate on it. Saya percaya kita tahu semua itu, tapi kita akan belajar juga kembali kepada ayat-ayat ini. Matthew chapter 28, Di mana Matius pasal 28, 19 and 20 verses. nah, ayat 19 sampai 20. Selanjutnya, Matius 28. Uh, Ya. Oke, I will read. I will read 19 and 20 first. After Pastor will read. Go therefore and make disciples of the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe the things that I have uh, commanded you. And from now on, I am with you and always over to the ends of the ages. Amen. Oke, Erin bahasa, karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada zaman akhir. So today we are going to meditate on these verses. Di mana hari ini kita merenungkan tentang kedua firman Tuhan ini. Before we meditate, see the Lord in prayer. Mari kita berdoa bagaimana Tuhan doa. Our Heavenly Father, Bapa surga, thank you for the time you have given to us. terima kasih waktu yang Tuhan berikan bagi kami. As your children, we are all in your presence, O Lord. Di mana kami anak-anakmu ada dalam hadirat Tuhan. We are inviting Holy Spirit to our midst. Kami rindu Roh Kudus bekerja di antara kami Come and teach your word, O Lord. dan ajar kami untuk melakukan perintah-Mu. Thank you for the people who are in your presence. Terima kasih atas umat Tuhan yang ada dalam hadirat Tuhan. We are also praying for the people who are going to join in coming time. Di mana kami juga berdoa buat orang-orang yang belum tergabung pada hari ini. And you talk to us by your word. Di mana Engkau bicara kepada kami lewat firman-Mu. We should not be distracted by any other things. Dan kami tidak terhalang oleh yang lain-lain. As we are meditating your word, Di mana kami berdoa supaya kami bisa merenungkan firman-Mu. open our hearts and talk to us. Di mana buka hati kami dan berbicara kepada kami. What all we do in your presence, Apa saja yang kami kerjakan dalam hadirat Tuhan, we do for your glory. di mana hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. In the name of Lord Jesus Christ, we pray. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Amen. Amen. Amin. Dear children of God, Anak-anak Tuhan dan Tuhan kasihi,
The 12 disciples who had listened this commandment, di mana 12 murid mendengarkan tentang perintah ini they had done their best to fulfill what the Jesus had commanded. dan mereka melakukan sesuai dengan apa yang Tuhan perintahkan kepada mereka. And this, because they had done in that way, Karena mereka sudah melakukan semuanya, the word of God has come to you and me. dan juga ini berlaku buat kita semua yang hadir pada pagi ini. Now, this is the time to go and preach the word, you and me, to the world. Di mana saat waktunya kita menyampaikan firman Tuhan kepada dunia ini. If we all do this work, Kalau kita mengerjakan semua apa diperintahkan, this everybody will be get this word and will be saved by this day. di mana banyak jiwa-jiwa akan diselamatkan hari-hari ini. But we can see it had not fulfilled fully. Tapi belum sepenuhnya dikerjakan. We can see and the word of God had not reached more than the 50% to the all over the world. Dan buktinya belum mencapai setengah pun orang dijangkau. Still, the word of God should be preached to the all the nations and all the people. Sampai akhirnya berita firman Tuhan ini sampaikan kepada semua bangsa dan kepada semua orang. We must accept that we are the responsible why the people had not been saved until now. Dan kita bisa mengerti mengapa sampai sekarang ini sebagian belum diselamatkan. So when we think about this one, Kalau kita berpikir tentang dunia ini, we must think by whose problem, why the word had not preached to all the world. dan kita berpikir kenapa firman Tuhan belum sampai menjangkau seluruh dunia. So when we think about this problem, Kalau kita tahu dan mengerti masalahnya, we can know there is the two issues had make us not to do this work fully. nah kemungkinan besar karena kita belum melaksanakan sepenuhnya apa perintah Tuhan. We are most of the time we are distracted from the word of God. Nah, banyak waktu-waktu yang terbuang yang kita lakukan hari ini. So what are the reasons uh, for not doing the God's work fully? Nah, alasannya di mana kenapa kita belum melakukan sepenuhnya apa yang Tuhan perintahkan. Because more first reason is the distraction from the word of God. Di mana kita memang kadang-kadang terhalang oleh karena perkara-perkara kebutuhan dunia ini. And the second reason is temptation. Dan yang kedua yaitu tentang pencobaan. So distractions means we are distracted from the word of God. Di mana halangannya maksudnya adalah halangan di mana kita tidak melakukan apa kata Tuhan. Even we can see by we are not able to full place 100% to do the word of God because we are distracted from it. Nah, karena kenapa kita belum melakukan? Karena memang kita terhalang untuk melakukannya itu oleh karena perkara-perkara dunia ini. When we can see one example Kalau kita lihat bagaimana contohnya sekarang, when our children ketika anak-anak kita, if they are not getting good marks or pass in the exams, nah di mana anak kita tidak berhasil dalam ujiannya dengan baik, the reason is kadang-kadang alasannya itu maybe they are not concentrating on the studies. mungkin kemungkinan dia tidak sungguh-sungguh belajar. When we think why they are not concentrating, Nah, kita berpikir kenapa dia nggak sungguh-sungguh belajar? because of social media,
Nah, oleh karena sosial media, or from the friends mungkin oleh karena pengaruh teman, or the pornography atau juga pornografi yang ada di HP. or the drugs Nah, juga apa yang hal-hal yang lain. or the worries of life. Nah, tentang kekhawatiran tentang hidup. Because of this problem, Karena masalah inilah they cannot study well. membuat dia tidak bisa belajar dengan sungguh-sungguh. As parents, we every time think our children must come first. Nah, di mana kita berpikir mengutamakan anak-anak kita terdahulu. But because of this problem, Karena dalam masalah ini, they cannot get pass in their exams. nah akhirnya eh, tidak lulus dalam ujiannya. In the same way, Dalam hal yang sama juga, why we cannot take this word of God to all the people? alasannya mengapa kita tidak menyampaikan firman Tuhan kepada orang-orang, Because of these problems only. karena juga dalam masalah ini juga. We are also distracted by the social media. Nah, kita juga bisa terpengaruh oleh sosial media. We every time want to see what is happening in the world, and we instead of praying for the things, we are staying back uh, by seeing the happenings in the world. Nah, dengan menonton sosial media kita ingin tahu apa yang terjadi dalam dunia ini. Instead of making ourselves ready and getting ready the people, we are just we are passing the time. Nah, kadang-kadang waktu itu terlewat begitu saja. Sebenarnya kita siap, tapi kita tidak menggunakan waktu sebaik-baiknya. And most of the time we are spending our time with worry. Nah, kadang-kadang kita menggunakan waktu dengan rasa kekhawatiran dan ketakutan. What will happen tomorrow? Apa yang terjadi untuk besok, What will happen to me? apa yang terjadi kepada saya, What will happen to the family? apa yang terjadi buat keluarga. And some are they are not thinking about this, but they are spending their time for doing all the bodily attitudes Nah, inilah menyebabkan maka sikap ini untuk menyampaikan firman Tuhan tidak terjadi. to fulfill by making themselves happy by drinking, by adultery, by pornography, by all these things. We are distracted from the word of God. Nah, halang-halangan ini terjadi karena menonton pornografi, karena sosial media, dan yang lainnya. So the most of the time we are spending the time for all these without praying and without spreading the gospel to the people around us. Ya, kadang-kadang waktu kita terluang begitu saja, di mana kita juga tidak berdoa kepada arah memenangkan jiwa. Ini yang terjadi dalam kehidupan kita. So dear children of God, we must accept we are the responsible for making this gospel not going to all the people. Nah, tujuan utama adalah kita harus bertanggung jawab untuk menyampaikan kebenaran firman Tuhan kepada On banyak the orang. on this Lord's Day, Holy Spirit is talking to us all. Di mana hari ini Tuhan berbicara lewat rohnya pada kita semua. He is making up us wake from our attitudes and our mind, and to do the God's work 100%. Di mana Tuhan menunggu kita supaya kita siap dalam pikiran kita tertuju untuk bagaimana menyampaikan kebenaran firman Tuhan kepada banyak orang. The word of God say, don't worry about what you eat, what you wear, or worry about tomorrow. But Ya. we every time we are worrying about this thing. Nah, Tuhan katakan jangan kamu khawatir apa yang kau makan, apa yang kau minum, tentang masa akan datang, besok, dan seterusnya. Dan ini yang terjadi hambatan untuk kita menyampaikan firman Tuhan.
So when we see the word of God, Kalau kita melihat pada kebenaran firman Tuhan, when we see the life of the people, dan kita melihat bagaimana kehidupan orang-orang sekitar kita, the God have given them some things to do in their life, dan Tuhan memberkati mereka dalam hidup mereka, but they distracted from the work. tapi mereka terhalang untuk menyampaikan pesan Tuhan. So this morning we see some example how the God's children had been distracted. Di mana hari ini, pagi ini kita akan melihat bagaimana orang bisa terhalang untuk menyampaikan apa pesan Tuhan. When we see the life of the Samson, Nah, kalau kita lihat bagaimana kehidupan Samson sebagai contoh, God had called him as a judge to the people di mana Samson dipanggil untuk menyampaikan pesan Tuhan kepada umatnya, to protect his people. di mana untuk melindungi orang-orang. But we can see Tapi kita lihat sana, after some time kadang-kadang terjadi he had he had been distracted. dia terhambat. Now he's spending his time to fulfill his bodily pleasures. Nah, di mana dia harus terhindar supaya mereka atau Samson ini dalam kehidupan kudus. So the work of God had been not fulfilled. Nah, tapi akhirnya tidak dipenuhi sepenuhnya apa pesan Tuhan. So he's wasting all the time to fulfill his bodily urges. Nah, dia benar-benar menyiapkan tubuhnya sebagai alat Tuhan. Finally, we can see he make himself powerless by the end of the life. Nah, tapi akhirnya bagi Samson tadi, akhirnya dia tidak mengalami lemah kekuatan, bahkan dia semakin lemah dalam akhir hidupnya. But before he die, he confessed it before the Lord. Nah, sebelum dia meninggal, dia betul-betul mengakui keberadaannya di hadapan Tuhan. But the chance God had given, he had not fulfilled. Nah, tapi Tuhan memberi kesempatan apa yang dia lalaikan. And another example is also the King Solomon. Nah, juga terjadi dalam Raja Salomo. The God had given him the spiritual wisdom. Nah, Tuhan berikan kepada dia karunia hikmat. He wrote 4 books in the Bible. Dia menulis ada 4 buku dalam Alkitab. But we can see he had not fulfilled all the words that he had written. Nah, tapi Salomo tidak memenuhi semua apa yang dia tulis dalam bukunya. Because he had distracted from the word of God. Karena dia terhalang oleh karena perkara-perkara dunia ini. The word of God says his wives had distracted from by obeying the word of God. Nah, dia terhalang oleh karena lebih menuruti hawa nafsunya daripada apa yang menjadi kehendak Tuhan. So today we must think, you and I, by what thing we are distracted. Nah, hari ini kita akan belajar mengapa kita mengabaikan apa pesan Tuhan. We can see in the New Testament times also the friends of Jesus' life. Nah, kita lihat juga bagaimana dalam perjanjian baru sahabat Tuhan Yesus sendiri. We can see when we talk about the friends of Jesus, we all can say Mary, Martha, and Lazarus are the friends of Jesus. Nah, itu bagaimana kehidupan Maria, Marta, dan Lazarus sebagai sahabat Tuhan Yesus. So when we see their life, there are three also have their different attitudes. Nah, juga mereka memiliki kehidupan yang berbeda. We can see when Jesus visited their house, Di mana ketika Yesus mengunjungi rumah mereka, the Martha is always busy in to do how to serve the Lord and do the cooking. nah, Marta menyibukkan diri dengan
kesibukan perkara-perkara duniawi. And Mary is sitting in the presence of the Lord, and she's listening what Jesus say. Nah, Maria eh, sungguh-sungguh duduk di kaki Tuhan dan terus mendengarkan apa kata Tuhan. Because the Mary know the word of God is most important. Karena Maria tahu bahwa firman Tuhan lebih penting daripada yang lain. When Martha had complained, Ya, ketika Marta itu mengeluh, that Jesus told Mary had chosen the best thing. nah, katakan Maria sudah mengambil yang terbaik. But in the most of the time in our life also, we are saying the God's word. We are fully busy all the day, Nah, kadang-kadang kita pun bisa terhambat karena menyibukkan banyak perkara air-air ini. but not listening the word of God or in prayer. Nah, kita pun kurang berdoa dan kita tidak mendengarkan apa pesan Tuhan. We are very busy on doing the community activities. Nah, kadang-kadang kita sibuk dengan banyak perkara kehidupan sehari-hari. But there is no time to read the word of God and to spend that time in prayer. Nah, ada kalanya tidak ada waktu baca Alkitab dan juga tidak ada waktu untuk berdoa. So now most of the people who are say believers, they are very busy in the community activities, voluntary activities, and helping the people. But there is no time to read the Bible and to spend the time in the presence of the Lord. Nah, ada kalanya mereka menyebutkan banyak perkara, kesibukan sana, kesibukan sini, tapi tidak ada waktu untuk membaca dan merenungkan firman Tuhan. Yeah, I'm not saying where you should not do, Saya katakan bahwa hal ini jangan dilakukan, but in the same way, we also must have the communication with the Lord every day. nah, harus juga kita melakukan di mana ada hubungan pribadi atau kebersamaan bersama dengan Tuhan. In another example, we can see Demas and Paul. There are the two co-workers in the to take evangelism to the world. Di mana bagaimana Paulus dan Markus juga mengambil sikap untuk menyampaikan firman Tuhan, menginjil kepada banyak orang. But we can see after he following the Paul for some days, now Demas had been left the Paul. Nah, akhirnya juga Markus juga sesudah mengikuti beberapa lama, akhirnya mereka terpisah. Then in the First Timothy, we can see Paul is telling Demas had been gone out. He left the Paul because he loved the world. Nah, di mana kenapa Markus meninggalkan karena dia lebih mengasihi dunia ini. So the second problem is Masalah yang kedua adalah the temptation. di mana rintangan berupa pencobaan. So the Lord's children also will be tempted by this world. Nah, kita juga dicobai oleh hal-hal dunia ini. Because the evil spirits are making us distracted and tempted, so that we cannot do the word of God. Nah, kadang-kadang roh jahat juga menciptakan ini supaya kita jangan terlibat dalam menyampaikan firman Tuhan. When we not overcome that distraction and temptation, Kalau kita tidak bisa mengatasi tentang rintangan ini, we cannot take this word to all the people. kita tidak bisa menyampaikan firman Tuhan kepada banyak orang. We every time will be spending that time because of this problem. Kadang-kadang banyak waktu kita terluang oleh karena hal masalah-masalah yang terjadi. Yeah. When we talk about the temptation, Kalau kita bicara tentang pencobaan-pencobaan, we just follow our forefathers, Adam and Eve. nah itu terjadi bagaimana Adam dan Hawa pada zaman itu. The God had commanded them to eat all the fruits in the garden, Di mana Tuhan perintahkan bisa makan semua buah pohon dalam taman ini, but He told them not to eat one tree, fruits of one tree.
Tapi buah pohon atau taman ini jangan kau makan. But these two people had been like the tree, fruits of the tree which God had not to eaten. Nah, akhirnya di mana Tuhan perintahkan jangan makan buah ada di taman ini, di tengah ini. Uh, because they want to eat because it had attracted to their eyes. Nah, kenapa mereka makan? Karena mereka tertarik dari pandangan mata mereka. They believe it will give the wisdom. Dan percaya bahwa Tuhan buah itu memberikan hikmat. So that's the reason they put the word of God to one side and eat the fruit. You eat the fruit. Nah, oleh karena itu dia akhirnya makan buah pohon itu. So in the same way, how they are distracted. So you and me also are distracted because of this world. Nah, kadang-kadang kenapa kita juga terhalang untuk menyampaikan pesan Tuhan oleh karena perkara-perkara duniawi ini. We are being tempted because we are thinking it is better to have them in our life. Nah, kadang-kadang kita cobai karena kalau kita mengerjakan ini akan menjadi lebih baik dalam hidup kita. So we read one verse how you and me are tempted in by this world. Nah, kita baca bagaimana kita dicobai oleh hal-hal duniawi ini. In the epistle of the First John, Eh, dalam 1 Yohanes dikatakan di sini first epistle of John, chapter 2, verse 16. ayat pasal 2 ayat 16. I am reading this verse. For all that is in the world, the lust of the flesh and the lust of the eyes and the pride of life is not of the Father, but it is of the world. Please Sebab read it. sebab semua yang ada dalam dunia ini yaitu keinginan daging dan keinginan mata serta gangguan hidup bukanlah berasal dari Bapa melainkan dari dunia ini. So we can see we are all engaged for the lust of the flesh and the lust of the eyes and pride of the life. Ya, kadang-kadang kita terlibat dalam keinginan daging dan keinginan mata serta gangguan hidup. So we every time we are busy with these three things in our life. Kadang-kadang kesibukan kita terlibat dalam ketiga hal ini. And but the word of God say these three things are not from the Father. Tapi ketiga hal ini yang menghambat kita bukan berasal dari Bapa. These are the things we are getting from the world. Tapi ketiga hal ini kita dapat terima dari dunia ini. So we must overcome these three. Dan kita harus mampu mengatasi ketiga hal ini. In the same way as the Genesis 3:16, we can see Eve thought it is the good for food. Nah, kadang-kadang kita berpikir bahwa ini bagus untuk dimakan. The meaning is the lust of the flesh. Ini adalah berbicara tentang keinginan daging. And the second thing, Eve thought it is pleasant to the eyes. Nah, kadang-kadang itu menyenangkan mata. Then we can see it is the lust of the eye. Nah, ini adalah keinginan mata. And it is thinking desirable. It is good to eat because it's gaining wisdom. Nah, kadang-kadang kita berpikir, wah ini bagus untuk makan. Ini adalah It is mana kita diberikan hikmat. it is the pride of life. Nah, bahkan juga itu adalah kesombongan-kesombongan terjadi. So, dear children of God, Di mana anak Tuhan yang Tuhan kasihi, if you and me are having this problem, kalau kita ada masalah dalam ketiga hal ini, we cannot overcome our life tests. nah kita tidak bisa mengatasi ketiga Uh, hal ini. we are easily distracted and tempted. Nah, kita mudah dicobai dalam hal ini.
We must know what is the problem in our life, Dan kita harus tahu sendiri apa menjadi masalah kita sesungguhnya. and ask the Holy Spirit to give us the strength to overcome it. Nah, Roh Kudus pasti menjelaskan sehingga kita mampu untuk melakukannya. When we ask wholeheartedly, Kalau kita sungguh-sungguh berdoa, God will give us the wisdom di mana Tuhan berikan kita hikmat to overcome our weakness. untuk mengatasi semua bentuk kelemahan-kelemahan kita. Hope this morning we all take this word of God Dan harapan bahwa kita semua bisa mendengar firman Tuhan ini, and spend few minutes in the prayer. di mana kita berwaktu dan bermenit dalam doa, It's good to be in the God's presence. di mana sangat baik kalau kita dalam hadirat Tuhan. Yes, the word of God talking to you and me. Apa yang Tuhan katakan kepada saudara dan saya, Let's close our eyes, mari kita tutup mata kita. see the Lord in the prayer. Nah, di mana berdoa masing-masing dulu pada saat pagi ini. Let's ask the Lord Dan tanya kepada Tuhan apa rintangannya. for what thing we are distracted. Nah, apa menyebabkan kita bisa terhambat. Everybody have their own distraction. Dan kita pasti punya masalah-masalah dalam hal ini. So we ask the Lord where we had distracted. Nah, kita tanya dan di mana kita terhambat dalam hal ini. If we are in doing the things what God had not tell us to do, Nah, di mana Tuhan pernah mungkin melarang kita untuk tidak melakukannya. we ask the Lord to overcome our weaknesses. Dan kita berdoa supaya Tuhan memberikan kemampuan mengatasi kelemahan-kelemahan ini. And if you are tempted by this world, Kalau kita dicobai oleh perkara-perkara dunia ini, we ask Lord to overcome the lust of the eyes, lust of the body, and the pride of life. nah kita berdoa supaya kita mampu mengatasi keinginan mata, keinginan daging, dan keangkuhan hidup. Let's pray. Mari kita berdoa. Our Heavenly Father, Bapa dalam surga, by the word you have delivered us this morning, karena firman Tuhan sudah sampaikan pagi ini kepada kami, we are the responsible di mana kami harus bertanggung jawab for not overcoming the word you have given to us di mana tidak to do in our daily life. tidak melakukan firman-Mu sebagaimana dalam hidup kami sehari-hari. We put our weakness in presence of Nah, in your presence. di mana kami membawa bentuk kelemahan-kelemahan kami dalam hadirat Tuhan. Give us your Holy Spirit and the wisdom to overcome our weakness. Berikanlah Roh Kudus memberikan kami kekuatan untuk mengatasi segala masalah kami From today onwards, dari sekarang dan sampai seterusnya. we commit our lives to you. Dan kami serahkan seluruh hidup kami hanya kepadamu. Direct our ways. Di mana langsung, di mana hidup kami hanya bergantung kepadamu. Give us the wisdom to spend like Mary in your presence. Di mana beri kami hikmat sebagaimana Maria mendapat hikmat. By reading the word of God and to do the prayers. Di mana dengan melakukan perintah Tuhan, di mana dalam doa kami juga, to get the spiritual wisdom, di mana kami mendapatkan tentang hikmat-hikmat surgawi, and to overcome our problems, dan mengatasi segala masalah kami, and to preach the word of God to the people around us. di mana mengizinkan, di mana firman Tuhan sentiasa menguasai kami. We are also thanking for all the people who had listened this word. Di mana kami juga bersyukur, di mana kami yang sudah mendengarkan firman Tuhan ini. And we are also praying for the people who are going to listen after this session.
Di mana kami juga mau berdoa supaya orang-orang yang lain sesudah sesi ini bisa mendengarkan firman-Mu. And talk to us, everybody, and you also accept us as your disciples to fulfill this gospel to all the people around us. Di mana kami berdoa supaya Engkau juga dalam kelemahan kami menerima kami sebagai murid-Mu untuk menyampaikan pesan Tuhan kepada orang-orang di sekitar kami. In the name of Lord Jesus Christ, we pray. Dalam nama Yesus Kristus kami sudah berdoa.